Hello class, welcome back. In our last class we were studying about computer languages, and in that we have read that computer languages are classified into two parts, that is low level language and high level language. And among them, in low level languages there are two type of language, machine language and assembly language. Low level में कितने type की language हुई? Two type की language हुई, machine language and assembly language. Now machine language is only consist of 0 and 1. खाली बाइनरी डिजिट से मिलके बना था मशीन लैंग्वेज. तो उसमें क्या प्रॉब्लम हुई? उसमें कोडिंग करना बहुत डिफिकल्ट होता था. उसमें प्रोग्रामर्स के लिए प्रोग्राम कंपाइल करना बहुत डिफिकल्ट होता था. ऑल्सो मशीन लैंग्वेज में एक टर्म हमने ये भी पढ़ा कि मशीन लैंग्वेज और मशीन डिपेंडेंट. दैट मीन्स ये अगर किसी पर्टिकुलर कंप्यूटर के लिए बनाई गई है तो वो उसी में रन करेगी, रेस्ट ऑफ द कंप्यूटर पे ये नहीं रन करेगी. सो अ मशीन लैंग्वेज वाज द फर्स्ट जनरेशन लैंग्वेज एंड it is also called a low level language. Now machine language program run only on the computer for which they have been specifically made. जिस कंप्यूटर के लिए ये लैंग्वेज स्पेसिफिकली बनी थी सिर्फ उसी कंप्यूटर पे ये चलेंगी, रेस्ट किसी पे ये नहीं चलेंगी. नेक्स्ट इज असेंबली लैंग्वेज. हमने पढ़ा असेंबली लैंग्वेज में क्या हमने पढ़ा कि असेंबली लैंग्वेज में कोड्स बन गए, जैसे ए फॉर एडिशन, सी फॉर कंपाइलिंग और कंपैरिजन, एल फॉर लोडिंग, है ना. तो यहाँ पे वो कोड्स पे वर्क करने लगे थे. अब यहाँ पे सिंबल्स यूज होते थे इंस्टीड ऑफ 0 and 1. 0 and 1 के बजाय यहाँ पे अब क्या यूज होते थे? सिंबल्स यूज होते थे. So assembly language is a source program which must be translated into machine language before the computer understands it. I have already told you several times that computer only understands 0 and 1. वो कुछ और नहीं समझता. कंप्यूटर सिर्फ और सिर्फ 0 and 1 के टर्म्स में कही गई बात ही कंप्यूटर समझता है. नथिंग एल्स. कंप्यूटर कुछ भी और नहीं समझता. कंप्यूटर सिर्फ 0 and 1 में जो चीज़ें हम लिखते हैं वही. अच्छा, अब हम तो 0 and 1 में कंप्यूटर को फीड नहीं करते. कंप्यूटर को तो हम अपनी लैंग्वेज में फीड करते हैं. तो कंप्यूटर में असेंबलर, कंपाइलर, इंटरप्रेटर इस तरह करके सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो कि इसको क्या करते हैं? कंपाइल कर देते हैं मशीन लैंग्वेज में. सिमिलरली असेंबली लैंग्वेज को भी समझने के लिए असेंबलर का यूज किया गया. असेंबली लैंग्वेज को समझने के लिए किसका यूज किया गया था? असेंबली लैंग्वेज को समझने के लिए असेंबलर का यूज किया गया था. सो an assembler is a program used to translate assembly language into machine language. assembler क्या करता था भाई? जो भी चीज़ें हम कंप्यूटर में लैंग्वेज में मतलब असेंबली लैंग्वेज में लिखते थे वो उसको ट्रांसलेट करता था मशीन लैंग्वेज में. दिस मच इज क्लियर. देन वी हैव रेड अबाउट हाई लेवल लैंग्वेजेस, है ना. सो नाउ वी हैव टू स्टार्ट इन टुडेज क्लास हाई लेवल लैंग्वेज. सो हाई लेवल लैंग्वेजेस हैज बीन divided into further into 3 categories: procedural language, non-procedural language and natural language. 3 languages में वो फिर आगे क्या हुआ? आगे वो divide हुआ. Now, according to your book, a high-level language has instruction which are almost similar to the English language. So, high-level language में क्या था? Instruction थे जो कि totally similar थे किसके? which are almost similar to the English language. वो English language के totally क्या थे? Similar थे. Okay? It is much easier to understand and write a program in this language. Now for the programmer, high level languages were the much easy for them to write program in high level languages in comparison to assembly language or machine language. So machine language was very difficult. Okay? Now high level languages, they have made their work a bit easy. Okay, now again in high level language also, high level languages they also required several software to translate their work to machine language. So it was interpreter and compiler. So we will read about them later in this chapter. Now let us start with procedural languages. Okay, so high level language, under high level language, first language was procedural. Procedural language. Okay.
So first we are going to read about it. So a procedural language is also called a third generation language. So this was procedural language was third generation language. Okay, this you have to keep in mind that procedural language was third generation language. In this language, the programmer writes instruction that tells the computer what to accomplish and how to do it. So programmer only have to, what they have to do, they have to tell the computer instruction, they have to give the computer instruction, and they also have to give the instruction to the computer to follow those instruction. मतलब भाई instruction भी देना पड़ता था और वो instruction किस तरह से computer run करेगा ये भी उसे बताना पड़ता था. ठीक है. This language uses English-like word to make it easy for the programmer to write the program. So this language use English-like word. Okay, ये language use की थी English-like words. Okay. For example, add for addition, print for print. Now, many third generation language also use arithmetic operators such as asterisk for multiplication and plus for addition. तो जैसे हम लोग asterisk sign use करते हैं ना, this sign, we use this sign ना, this sign for multiplication. तो थर्ड जनरेशन लैंग्वेजेस में भी कई सारी ऐसी लैंग्वेजेस थी जो कि क्या करती थी, asterisk साइन का यूज करती थी मल्टीप्लिकेशन को डिनोट करने के लिए. नाउ नेक्स्ट इज okay, so the procedural language is also called the source program. This language is also called the source program which must be translated into the machine language before the computer can understand it. इसको procedural language में क्या कहते थे? It is also known as source program. ठीक है. Why? Because अब देखो लैंग्वेज थर्ड जनरेशन पे पहुंच गई. जैसे जैसे हमारे कंप्यूटर डेवलप किया उसी तरह से कंप्यूटर लैंग्वेजेस भी डेवलप की. सो अब ये हो गया थर्ड जनरेशन लैंग्वेज पे पहुंच गई है. तो थर्ड जनरेशन पे आने के बाद भी अभी भी इसे क्या चाहिए था, ट्रांसलेटर की जरूरत थी जो कि इसको ट्रांसलेट करे 0 and 1 के फॉर्म में. ओके. So the procedural language is also called the source program which must be translated into the machine language so that the computer can understand it. So it is required, it is necessary for this language to get translated into machine language. Okay. A compiler or an interpreter is a program which is used to perform the translation for third generation language. Now, which are the software? Compiler and interpreter. Okay. Interpreter and compiler. Compiler and interpreter. Okay. A program which is used to perform the translation for third generation languages are the interpreter and compiler. Now, BASIC, COBOL, Pascal, Fortran are the example of third generation languages. What are the name? BASIC, COBOL, Pascal, Fortran. BASIC, COBOL, Pascal, and fourth one is Fortran. Okay. So these are the various example of third generation languages. These are the various example of the third generation languages or the procedural languages. Now, let us read update your knowledge. And do you know? A computer programmer, often called a developer, creates and modifies computer program. So computer programmers, they are also known as developer, and what they do? They create, modify, and modify the computer program. Okay, this much is clear. Now, let us read the update your knowledge. The first programming language designed to communicate instruction to a computer was written in 1950. In 1950, the first programming language has been written. The first code and compiler was developed in 1952 for the Mark I computer. Mark I computer के लिए सबसे पहला कोड
कोड एंड कंपाइलर वॉज, सबसे पहले कोड लिखेगा और कंपाइलर भी उसी के लिए सबसे पहले डेवलप हुआ था, Mark I कंप्यूटर्स के लिए. ओके, नाउ द लैंग्वेज फोर्टन वॉज डेवलप्ड एट IBM इन द मिड 1950. लैंग्वेज फोर्टन कब डेवलप हुई? IBM के लिए डेवलप हुई थी इन मिड 1950 एंड बिकेम द फर्स्ट वाइडली यूज्ड हाई लेवल जनरल पर्पस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज. ओके, तो सबसे पहले फोर्टन डेवलप की गई थी IBM के. देखो हमारे चैप्टर में IBM का नाम कई बार आ रहा है. सो IBM एक बहुत बड़ी और एक IT के फील्ड में बहुत अच्छी इंस्टीट्यूशन है जो कि इनके डेवलपमेंट्स के लिए वर्क करती है. ओके, नाउ लेट अस रिवाइज प्रोसीजरल लैंग्वेज. सो प्रोसीजरल लैंग्वेजेस, these are what? These are the third generation languages. Okay, procedural language are the third generation languages. They uses English like word. Okay, they are also called the source program. Why they are called source program? Because it is necessary for, it is required for them to get translated into machine language. In this program they are using compiler and interpreter. Okay, now the various example of third generation of procedural languages are COBOL, Basic, COBOL, Pascal, Fortran. Okay, so now I am going to erase it, and next we are going to read about what? Next we are going to read about non-procedural languages. Okay, next we are going to read about non-procedural languages. Okay, so the non-procedural languages, they are also called the fourth generation languages. Okay, because they have came after third generation languages, and also one thing, they have been widely used in fourth generation computers. Okay, so that's why they are also called the fourth generation languages. Okay, non-procedural languages. A non-procedural language is also called the fourth generation language. In this language, the programmer only specifies what the program should accomplish without explaining how it uses the English-like statement. Earlier, in third generation languages, they were using English-like words. Now, in this language, they are using English-like statement. अच्छा, चलो समझते हैं फिर. So, a non-procedural language non-procedural languages. Okay. So in non-procedural language, they are also called the fourth generation language. Okay. Now in this language, यहाँ पे क्या हुआ, प्रोग्रामर का काम और आसान हो गया. प्रोग्रामर्स ने ये तो इंस्ट्रक्शन दिया कि क्या करना है, बट ये नहीं कंप्यूटर को बताया कि कैसे करना है. ठीक है. अब यहाँ पे क्या, दे हैव बीन यूजिंग इंग्लिश लाइक स्टेटमेंट. इन दिस लैंग्वेज प्रोग्रामर्स आर राइटिंग कोड विद द इंग्लिश लाइक स्टेटमेंट. ओके, now next is, in fact, fourth generation languages are easy to use, that user with very little programming background can develop program. Now this language is so easy that a person without any computer background or programming background, they can also write program. So this language was what? Easy to use. This language was easy to use. Okay, next is, it is also called a source program. Again, it is also called a source program. Why?
विच कैन बी ट्रांसलेटेड इनटू मशीन लैंग्वेज। ठीक है, इसको भी सोर्स प्रोग्राम कहते थे, जिसको हम क्या कर सकते थे, इंटरप्रेटर और कंपाइलर की हेल्प से क्या करते हैं, इसको कन्वर्ट कर देते हैं। किसमें भाई, इसको हम कन्वर्ट कर सकते थे मशीन लैंग्वेज में। ओके, सो इट इज ऑल्सो कॉल्ड सोर्स प्रोग्राम। Now, next is Visual Basic, Oracle, Java, etc. are the example of fourth generation language. Fourth generation languages के example क्या हुए? Visual Basic, okay, Java and Oracle. Fine, these are the different languages of what? Fourth generation languages. Okay, now before moving toward the natural languages, okay, before moving toward the natural languages, now we have to do a quick review of non-procedural languages. So non-procedural language is termed as fourth generation language. Okay, it uses English like statement. They are very easy to use. They were so easy to use that a person with normal or a minimal background of computer knowledge, they can also write programs. Source program, this language also need translation. And now Visual Basic, Java and Oracle, these are what? These are various examples of fourth generation language. Okay, now before moving toward natural language, let us revise about language processor. Before moving toward natural language, what is the natural language? हमने पढ़ा ना कि भाई हाई लेवल लैंग्वेज 3 लैंग्वेजेस मतलब 3 पार्ट में डिवाइड हो गई थी, procedural, non-procedural and natural language. So before moving toward the natural language, let us revise procedural language. Okay, let us revise about language processor. So language processor is a software that converts source program into the machine language. What is language processor? They are the software, they are used to convert the source program into machine language. They are used to convert the source program into machine language because a computer does not understand the program written in high level language. Because computer doesn't understand the program written in high level language or assembly language. So what they will need? They will need a translator or a compiler, interpreter. Now compilers and interpreter are the example of language processor. Compiler and interpreter are the example of language processor. So let us read about compiler and interpreter. Okay, okay, so next is compiler and interpreter. These are used to translate. These are basically software. These are not the hardware. मतलब इनको हम टच नहीं कर सकते थे, इनको हम खाली क्या कर सकते थे? These are the software. ये कंप्यूटर में इनबिल्ट होते हैं और इनकी मदद से हम क्या करते हैं? इनकी मदद से कंप्यूटर लैंग्वेजेस को चेंज करता है, हाई लेवल लैंग्वेजेस को मशीन लैंग्वेज में करता है. Okay. Now, compiler convert high-level programming language into machine language. It convert the entire high-level program into machine language at once and also display the errors. First is compiler. सबसे पहले we will read about. First of all, we will read about compiler. Okay.
कंपाइलर के बारे में क्या हमें पता चला? कंपाइलर दे कैन कन्वर्ट द हाई लेवल प्रोग्राम। अब ये क्या करते थे भाई, ये हाई लेवल प्रोग्राम को कन्वर्ट करते थे मशीन लैंग्वेज में। ये हाई लेवल प्रोग्राम्स को कन्वर्ट करते थे मशीन लैंग्वेज में। कंपाइलर कन्वर्ट द एंटायर हाई लेवल प्रोग्राम एट वंस एंड इट ऑल्सो डिस्प्लेस द एरर। ये और क्या करते हैं, ये डिस्प्ले एरर भी करता है। डिस्प्ले एरर में अब भाई जहां पे प्रॉब्लम है, दैट मीन जहां पे हमने कोडिंग में गलती की है वो भी ये हमें दिखाता है। जहां पे प्रोग्रामर्स ने प्रोग्राम लिखने में गलती की है, कंपाइलर वो भी शो करता है। सो इट डिस्प्ले एरर ऑल्सो। ओके, नाउ नेक्स्ट इज इंटरप्रेटर। Interpreter also convert the high level language into machine language. Like the compiler, interpreter also convert the high level language into the machine language. It converts one line of program at a time. अच्छा देखो ये क्या करता है कंपाइलर, ये क्या करता है कंपाइलर, एंटायर प्रोग्राम को एक साथ करता है, एंटायर प्रोग्राम को एक साथ कन्वर्ट करता है, फिर पूरे प्रोग्राम में जहां जहां गलतियां थी वो बताता है। Interpreter, what interpreter does? It also converts the high level language into the machine language, but it converts one line of program at a time. ये क्या करता है, one line of program at a time convert करता है। It displays the error one line at a time and goes to the next line only after correction of the error. तो भाई क्या हुआ, मान लो सेकेंड लाइन में, मान लो इस लाइन में मैंने कोई एरर की, तो सबसे पहले ये मुझे ये एरर दिखाएगा कि इस लाइन में आपने एरर कर दी है, इसको करेक्ट कराएगा एंड देन इट विल मूव टुवर्ड द नेक्स्ट लाइन। कंपाइलर क्या करता है, कंपाइलर पूरे प्रोग्राम को एक साथ रीड करेगा और जो भी जहां भी एरर है वो हमें बताएगा लास्ट में, ठीक है, आफ्टर कन्वर्टिंग। So compiler and interpreter, these both are the software. These are used to convert the high level languages into the machine languages. हाँ, they are working are a bit different. Like compiler क्या करता है, पूरे प्रोग्राम की एरर हमें एक साथ शो करता है, और इंटरप्रेटर क्या करता है, हर एक लाइन की जो मिस्टेक्स होती, जो एरर्स होती हैं वो एक एक टाइम पे हमें डिस्प्ले करता है। दिस मच इज क्लियर? Okay. Now, next is moving toward natural language. Okay. Now we have to read about natural language. ये टॉपिक हमने छोड़ा था ना. We have to read about okay. I'm going to write it here. Natural language. Now, a natural language sometimes called a fifth generation language. So, procedural language हुई third, non-procedural हुई fourth. Now, natural language हुई fifth generation language. Is a type of query language that allow the user to enter requests that resemble human speech. इसी को हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बोलते हैं। ये मैंने आपको बताया था जब हम रोबोट्स के बारे में पढ़ रहे थे, जब हम फिफ्थ जनरेशन ऑफ कंप्यूटर के बारे में पढ़ रहे थे, तो वहाँ पे मैम ने आपको इसके बारे में बताया था। अ नेचुरल लैंग्वेज समटाइम कॉल्ड अ फिफ्थ जनरेशन लैंग्वेज इज अ टाइप ऑफ क्वेरी लैंग्वेज दैट अलाउ द यूजर टू एंटर रिक्वेस्ट दैट रिजेंबल ह्यूमन स्पीच। ये एकदम ह्यूमन स्पीच की तरह, इट वर्क्स लाइक अ ह्यूमन स्पीच। Natural language are often associated with expert system and artificial intelligence. These systems are popular in the medical field. Now, these systems are very much popular in the medical field. यहाँ पे क्या होता है, अच्छा देखो, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मैंने आपको बताया था ना, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, देखो ह्यूमन और कंप्यूटर में डिफरेंस क्या है। ह्यूमन एंड कंप्यूटर में जो बेसिक डिफरेंस है वो ये है, सबसे बड़ा, दैट वी हैव इंटेलिजेंस, ह्यूमन हैव इंटेलिजेंस, बट कंप्यूटर doesn't have intelligence. They don't have intelligence of their own. I have told you now that computer is a stupid box. It cannot make decision by its own. This I have told you. Now,
सिमिलरली तो फिफ्थ जनरेशन लैंग्वेज ने क्या किया, ये एकदम ह्यूमन स्पीच की तरह ये लैंग्वेज वर्क करती है। जैसे मैंने आपको बोला था ट्राई करने को ओके गूगल ट्राई करते हैं तो उधर से जो हमें आवाज़ आती है, सोचो हम बोलते हैं कंप्यूटर कुछ भी, मैंने बोला कि ओके गूगल कॉल समवन, कॉल मॉम, मैंने बोला, नाउ कंप्यूटर ने उसको, मेरी ह्यूमन स्पीच को कंप्यूटर ने आइडेंटिफाई किया, उसको रन किया, फिर उधर से मुझे जवाब भी आता है कॉलिंग मॉम। सो ये कैसे हो रहा है, ये दिस इज हैपनिंग बिकॉज ऑफ द आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है। और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में हम क्या यूज करते हैं, नेचुरल लैंग्वेज। नेचुरल लैंग्वेज को व्हाई वी कॉल इट नेचुरल लैंग्वेज, वी कॉल इट नेचुरल लैंग्वेज बिकॉज ये एकदम ह्यूमन स्पीच की तरह ही काम करती है। दिस लैंग्वेज वर्क्स लाइक अ ह्यूमन स्पीच ओनली। नेचुरल है, जैसे हम आपसे बात कर रहे हैं, आप मुझे जवाब दे रहे हो, उसी तरह ये लैंग्वेज भी काम करती है। तो इसी वजह से इस लैंग्वेज को हम क्या बोलते हैं, we call this language as natural language. Okay, this much is clear. Okay, now next is some high level languages. Now next thing is given is high level languages. Okay, so first is basic, जो पहली high level language है, that is basic. It stands for beginner all-purpose symbolic instruction code. It stands for beginner all-purpose symbolic instruction code. It is a programming language used by beginners. So it is a programming language that is used by solely beginners. Okay? Basic में जो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, जो प्रोग्रामर न्यू होते हैं, जिन्हें जो अभी एक्सपर्ट्स नहीं होते, वो बेसिक को यूज करते हैं। सो व्हाट बेसिक स्टैंड्स फॉर, beginner all purpose symbolic instruction code, beginner all purpose symbolic instruction code. Now next is logo. It stands for language of graphic oriented. It stands for language of graphic oriented. Logo we will study, I guess you have already studied, or we will study that वो turtle वाला chapter. So logo stands for language of graphic oriented. It is used to draw the different shape. With the help of logo, we can draw the different shape. Okay. Next is COBOL. COBOL is second language that we have studied is logo. This is logo is used to draw the graphics. Now third is COBOL. COBOL stands for Common Business Oriented Language. COBOL stands for Common Business Oriented Language. Okay, it is a programming language. This language is specially designed for business application. So this language is officially designed for business application. Means in business world they are using this language COBOL. Next is Fortran. Fortran. Fourth is Fortran. So Fortran it stands for formula translation. Fortran stands for formula translation. It is one of the oldest high level language. Fortran is one of the oldest high level language. This language was designed to solve the scientific problem. Now देखो COBOL, देखो logo was designed for drawing graphics. COBOL was designed for a business application. Fortran was designed to solve the scientific problem. Okay, so Fortran was designed to solve the scientific problem. Next is Java. Fifth one is Java. Java stands for, okay, it is an object oriented programming language developed by Sun Microsystems. So it is an object oriented programming language. Next language is C and C++. These languages are very common. These languages are very common and they are very wide. Their applications are very wide. They are most widely used languages for developing commercial software applications. Okay, they are the most widely used. C and C++. These are the most widely used language for developing commercial software applications. Okay, next is
Visual Basic. First we have read about basic, now next is Visual Basic. Now Visual Basic, it is a programming language that is based on the basic programming language which was developed by Microsoft. ठीक है, तो this was developed by Microsoft. Similarly, we are having HTML, that is Hypertext Markup Language, which is used to, you will also read about HTML in your senior classes, and HTML is used to format document to display on the web page. Websites जो बनती हैं वो HTML की मदद से ही बनती हैं. Now next is JavaScript. It is an interpreted language that allow a programmer to add dynamic content to a web page. एक वेब पेज पे अलग अलग के कंटेंट डालने के लिए we use JavaScript. Okay. Similarly, one such language is Prolog, programming logic. So this chapter was all about your different type of languages that computer has been using. Now we have completed this chapter also. Now in our next class, what we are going to do, in our next class we are going to do the exercise question. Okay. Now till then, take care.